Nyt muihin aiheisiin. Ulkoilma lämpötila ei ylitä 5 astetta lämmintä Louhen piirin Pääjärvellä jo viikon päivät. Kuitenkin lämmityskausi taajamassa ei ole vielä alkanut ja ihmiset palelevat asunnoissaan, työpaikoillaan, kouluissa ja lastenpäiväkodeissa. Pääjärven posiolkan eläjät joka päivä katsotaan kattil pirtin piippu. Savusie päivä lähti, lämmitet ei. Lapsien päiväkoin vahnan vasjoukos tuosta pannaan merkille pieni temperaturu 13 gradussia. Suuri temperaturu on vai lapsil päiväkois da školas. No, družishe, 37,4. Opastun tupertilöis on ylen vilu. Tämän peri eurokat školas lyhendettiin 30 minuuttaassa. Opastajil on vaikea putille handoa uuttu materiaalua. Lapsien päiväkodih kävi vaikka 3 vuotti lapsis. Igor Belinski ei voi jättää kodih 3 vuodehistu poigua. Vilus fatieras jo on 2 voimattomua lastu. Minul vahnempi tytär opastu školas, jo on voimatoi. Toinen tytär sejo ei ole voindalleh. Tänä päin emmo työntänyt päiväkodih. Vaiku poigu vi on terveh. Paikallises bolnichas rovah addai lapset vuotetaan vrachan vastahotandua. Lapsien vracha ottaa vastaan voimattomia piellys sovis. Rokotus pirtis gruodusnie kozuttaa vai 9 gradussia lämmiä. Otamme vastaan tervehi lapsi, ket ei vie täytetty vuotto. Pidau rokottua heidu, tuosta varoamme jaksattua. Pääjärven posiolkan piemiessä jo varo heitti piellys sobii ruodu pirtis. He sanogu kattel pirti da kai lämmitysverkosto olla valmiget lämmityskaudeh ja syvyskun allus. Vuotetah vai tasavallan rakennusministerstvan käsky lämmityksen algon dahne. Rahvas ei olla vielä kunnallisis palvelumaksulois. Rahvas maksetah aigoin ajal. Meidän posiolkas kerätäh 90% maksulois. Se on ylen äijy. Vielgua ei ole. Pääjärves maksut lämmityksessä ollaan suurimmin koko Karjalas. Jelena Rotonen maksaa lämmäs dahilla vasvies enemmän 5 000 kuus. Galämmiä dahilla voi vetty ei ole 4 000 vuvies. Pidäu nieglua villastu sukkua, kun jallat ei kylmettäis pertis. Lämmityslaitteet ei lämmitetä. Pääjärves puoksuk sammutetah tuldu. Nykyäkin syvyskuun loppussa plonan mugah vaihtetah patsehi. Rahvastu kysytä vähemmän poltamah tuldu. Pääjärveläisel ei jää muudu. Vai katsoo kattel pertin piippu. Kattel pertis huoldu pidä urakku ruodai, ei tiiä, konzutu vaan mazuttua, da konzu pidä ruveta lämmittämään katteloi. Täksi päiviä on tuodu vaiku 20,5 tonnua mazuttua. Niidu ei täyvy lämmityksen algondah. Pidäs hosvi 1 mašin, 1 tuodeh gasida ei täyvy. Sildugu tänä kesän puhtasti mopuchen, se on tyhjy. Lämmenandajas laitoksessa sanottiin, kun mazuuttu tuvaa heti rakennusministerstvan käskyn suodu. Konzu alle tah lämmittää kattel pertsi pidä olla lämmimpi mazuuttu. Ympäristön alue käskyn suodu muinen mazuuttu tuvaa Pääjärveh, da kattel pertsi rubi uruodamah. Sopimukset on alle kirjoitettu. Tarvittavan temperaturan mazuuttu tuvaa aigoin ajal. Kaikin vuotetah rakennusministerstvan käskyy lämmityksen algondas Louhen piiris. Ga lämmityskaven algondu hetkistyy sen periä, kun piirikeskukses Louhes ei olla valmiget lämmitysverkostot kodilois. Sie kodiloin palveluyhtymykset ei valmistettu niidy aigoin ajal. Pääjärveläisel tuosta pidäu kylmiä toisien periä.